June ni Times of Mizoram News Analysis ngai thatu te chibai Burma Biren Singh India rama athang mek United Naga Council in thu aju kuki hostess te chua anlani lo Zileng rong le tangkhul kara khi a omta heng te hi kan ngai thadon ani Burma Biren Singh India rama athang mek Myanmar sipailal ni thin min ong hlang chuan President Thutmun alwa hnuwa Ramdang atlo masak berna nilicham turin India athlok luta Ministry of Foreign Affairs Republic of the Union of Myanmar in Tarlan danin Burma Biren Singh hi Prime Minister Narendra Modi somna wanga ronjin ni in anziak akut thisena kai umin ong hlang hi pu Modi hian alo ngai na ruk viau chuan Biren Singh phei khachu du sak om reng an ni Nimin Khan Modi le Burma Biren Singh hi anin koma ma se tumdang ang lo takin chanchin bumi te an machon ngam lo rampani hruai tulu te anin kom emo bilateral talks awm hi chuan press conference an nei zui thina Modi le min ong hlang hi an tlan che chiang viawani achan ero soilowila mi hring nun na po za zo lo tan press conference hi apoimo te chiam lo kum sang ni palia tanga sang ni som pali kum som chung khan Prime Minister Dr Manmohan Singh Khan press conference voiza som panga lai anaya pu Modi ero kum sang ni som palia tanga voin thlengin amain press conference alamha chon mia lova man ki bat ero voiza som thung pali lai amha chon to thunga zona omlo exam hachon hi ahar mel lo e matinani Myanmar ram hi abwai le chunghian India ne na insum don ton na $1.9 billion z kumliam ta khan an nayani aru ka kuwa dam doile rui hlotenen phei chuan atam ngotang ram pani te hian ramri kilometer sangkhat jaruk somli pathum anin troma min ong hlang chuan India ram ti buainan kan ram kan phaldon lowati a Modi sarkar in kum sang ni som ni pakomha North East Insurgency Nwaibo atum hi min ong hlang angai na chan pakhat ani ve bokang chu United Naga Council in thu aju kuki hostess chua anni talo Nimin June nikhat khan United Naga Council chuan press statement siamin hostess release program tlaidar hnia nei ani tur thu anziaka ma se an press statement kha zileng ronglam chuan an ngai thei tatlat lo maya United Naga Council do dalna atama Zeliang rong mi pui an pungkhom ngal tamai si a Manipur Naga ta intel khomna United Naga Council ngei po ke chhaidin huna omin liangmai Naga mi parukte chanchin engma hriat ani lo laya kuki mi sompali lo chwa zalen rik ngot chu Zeliang rong mi pui tengai dan ani lova tangkhul telaka anril ruput mang in thlak thaidona alanta ka wangin Jun nikhat Laidaruk Khan United Naga Council chuan Senapati headquarters atangin thu an chwale taringot maya kuki hostess mi sompali Manipur Home Secretary mu lai nge ya chwa tumna chu thul ani ti an puangta ani United Naga Council press release masa angkhan chanchin kan buat saya video kan post khachuan thul ani thu kan threle a ti digna han siam mai arem chang ta thin lova chuwangin nimina kan puantak kuki hostess te chungchanga khan chua anlani lo ti kha kan thredon nia June ni khata United Naga Council press statement masa hostess chua chungchang kha ani na taka chuan program man ani huna UNC President NG Lorho thusoi turni in khang zongjong kha tute moin anlo the dara alam dan chuan atira tangin liangmai hruai tu ten an pom thailo ni in alang United Naga Council chuan hetiang do dalna om an rinawangin program man na turte an puangzar du lova an hlau thon ang ngein ruah man na akal tluang thei talova kaini po thudik tok lo min soi tirta ani kha Zileng rong le tangkhul kara khi awmta mai ni som ni pariata kan video khan Manipur Naga le Mizo Khovel in an lo na le Manipur Naga tangkhul le Zileng rong kara harsat na te soijauna kan nei to a Manipur tribal te hian state le union territory ain mani nambil thewa 6 schedule nuaya autonomous district council himna andu jok tin comment kan siama ma se namlian deu te chuan atlem jok te hui khomin state emo UT emo territorial council emo an be se nge yang Manipur Naga politics po hi Zileng rong le tangkhul in hrui po na kara
nam bilril ru achhuak thina United Naga Council in Christian Chief Minister Panhi le ko ran tengen na wangin kuki hostess te chua atum na chu liang mai ten chibilang zonga ngai dan anvor dara wangin United Naga Council chuan lo thei lova athul angai ta ani United Naga Council hian liang mai tenun na ain kuki refugee te angai poimo jok Zilengrong area UNC boycott ahun kuki mi som palite chua nan UNC hian tham na sum engzat nge amu ti thu social media kaltlanga adar chiam hi chik zo ka ngai twa chuan Manipur Naga ten phuar khomna United Naga Council a hian liang mai te an ha dam thailowa Zilengrong anga an political goal chunzom hi an du'a nimin boruak kha UNC le tangkhul politics ang chunga Zilengrong apil bolo na tura a break cheldin na pakhat ni in alang achan chu voina tangin Joint Tribes Council Manipur ZTCM malakna alang tanghala emergency total shutdown an puanga liang mai rong mai le zemi area te a huamani kuki hostess te chwa tumna boruak wanga UNC lakalung oilo ringot chuni se ZTCM Joint Tribe Council Manipur anga malak zui atul kherlowanga ZTCM ainrol alongai ta ani point liang mai rong mai le zemi chau huama total shutdown puan hi angai kher don lo direct taka Zilengrong ming alan chuan tangkhulte atiphok lek thaidona Zilengrong te hian Manipur boina kalmeka Joint Tribe Council Manipur mingin Zilengrong area rabi siam antum ni in alang Joint Tribe Council Manipur chuan an malak na hi Manipur sarkar ngen na wanga United Naga Council in kuki hostess chua atum dodal na ni bokin liang mai naga mi paruk him taka chua anni ma chu total shutdown kalpui antumani Maini som thumkha New Delhi Zilengrong socio-political issues a strategic framing discourse ti thupui manga nambil in ron khomna Zilengrong ten annaya he hun hi Zilengrong Welfare Association Delhi ZWAD buat saini in Zirlai Mithiam officer politician Kauhran Rwaitu Zilengrong Statehood Working Committee le Zilengrong United Front Jufte antel chale ani he conclave thiltumber chu Zilengrong mi puite ma khwa engtiang taka boy pui tur nge engkong nge zoila athang Manipur Naga anga kalnge Zilengrong anga kalti te an soi hawani amai ro chu an thutluk na le kal antum dan te puan zar anilowa ma se nimin le voina Manipur Naga politics en hian Zilengrong te hian kal rangdeu antum ni in asiat tin conclave hian Zilengrong te chanvole political demands until food ringzo ka auchwa puiturin democratic rally huai hot anrela hun remchang masabera Zilengrong area zongsong baka New Delhi rally nei antumani Zilengrong Statehood Working Committee chuan Assam Manipur le Nagaland Zilengrong MLA MADC le elected representatives te atangin zia ka thopna lakvek antumbok conclave fatel ten Zilengrong Statehood apian ngai andua India Sarkar le Zilengrong United Front in biakna Zilengrong People's Convention thutlukna anga memorandum of settlement statehood atellawani chuan chu MOS a chuan he thuthlung hi hun railo te chung interim period atan ti tarlan niro se antibok Zilengrong te hian expert committee dinin India Sarkar ne na inrem na tur memorandum of settlement achuang tur tele malak choudan tur an buai puidonani New Delhi conclave atanga thilchiang takchu Zilengrong te hian Nagalim lam hoin kut an beng thailowa Zilengrong anga kalzel andua state puitling alarm changlawani point ADC Territorial Council tepo an pomveka ma se nakin huna thangthar te malak natur dallo turin for the time being interim temporary zialan niro se antimai chawani tihian thado anga kaldu ten kuki supremacy kuki da lalbertumna anso yang dewin Manipur Naga Zilengrong ten tangkhul da chungnungjok emo NSCNIM noya kunreng ai chuan Zilengrong anga kal andu ti alanga tangkhule Zilengrong kara hem kan thlak thiam chuan anin do lowang ti asoi theimya lawani